Penyebab batuk kering pada anak-anak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Herbal Ari, channel herbal dan kesehatan. Kali ini ada beberapa penyebab batuk kering pada anak-anak. Batuk pada anak-anak tidak selalu disertai dengan lendir atau dahak. Si kecil bisa saja mengalami batuk kering yang penyebabnya bukan hanya sekedar sisa lendir yang tinggal di tenggorokan. Anak-anak yang menderita batuk kering umumnya merasakan beberapa gejala berikut ini, yaitu batuk tanpa dahak, suara batuk yang terkesan lebih keras, dan juga sensasi gatal atau menggelidik di tenggorokan yang bertahan selama beberapa minggu. Batuk kering juga dapat membuat anak-anak merasa tidak nyaman, bahkan hingga mengalami susah tidur akibat batuk kering yang dialaminya di malam hari. Ada beberapa penyebab batuk kering pada anak-anak, yaitu yang pertama adalah refleks asam lambung atau disebut dengan GERD. Saat mengalami refleks asam lambung, isi lambung naik ke kerongkongan. Kondisi ini mengakibatkan iritasi sehingga terjadilah batuk kering. Refleks asam lambung kronis atau disebut dengan GERD juga bisa menyebabkan batuk kering secara terus-menerus pada anak-anak atau bayi. Anak-anak yang mengidap penyakit GERD juga dapat merasakan gejala lain termasuk mulas, sakit tenggorokan, kesulitan menelan, tersedak, sakit perut, bau mulut, dan nyeri dada. Dan yang kedua adalah alergi. Alergi terjadi ketika sistem kekebalan anak-anak menganggap zat asing seperti debu atau bulu hewan peliharaan sebagai ancaman. Tubuh si kecil lantas merespon dengan memproduksi lebih banyak lendir yang dapat mengalir ke tenggorokan dan ini juga bisa disebut dengan postnasal drip. Selain batuk kering, alergi pada anak-anak juga menimbulkan beragam keluhan lain termasuk mata merah, gatal-gatal, bersin, telinga tersumbat hingga sinus. Kemudian yang ketiga adalah asma. Asma menyebabkan pembengkakan pada saluran udara ketika adanya pemicu seperti debu, serbuk sari, atau asap. Pembengkakan saluran udara akibat asma ini menyebabkan radang paru-paru dengan gejala seperti batuk kering, sesak nafas, mengi, dan dada sesak. Kemudian yang kelima adalah Crohn. Crohn adalah infeksi virus yang menyebabkan peradangan pada pita suara dan laring. Infeksi ini paling sering menyerang anak-anak usia 3 bulan hingga 5 tahun pada umumnya, dan juga biasa terjadi di musim dingin atau penghujan. Salah satu tanda Crohn adalah batuk kering dengan suara keras yang terjadi berulang kali dan cenderung memburuk pada malam hari. Kemudian yang kelima adalah infeksi saluran pernafasan atas. Influenza dan flu biasanya umumnya didudukkan dengan batuk berdahak. Namun setelah virus mati atau hilang, anak-anak dan orang dewasa dapat mengalami batuk kering yang disebabkan oleh sisa lendir. Batuk kering dapat bertahan dalam beberapa hari hingga berminggu-minggu. Infeksi virus lain yang juga ditandai dengan batuk kering ialah pneumonia dan bronkiolitis. Kemudian yang keenam adalah menelan makanan atau benda berukuran kecil. Seseorang dapat mengalami batuk kering dan mengi ketika ada penyumbatan di jalan nafas. Jika si kecil masih dapat bernafas dengan baik, coba keluarkan benda atau makanan dengan tepukan di punggung. Bagi sahabat herbal, tadi beberapa penyebab batuk kering pada anak. Semoga informasi ini bermanfaat dan jangan lupa tekan like, share, dan subscribe-nya. Dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.